Abakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe gusubira kuronka akanya keza nk'aka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagukunda kandi ndagushima. Uri Imana yacu, uri umuvyeyi wacu, uri umutabazi wacu, uduhoza kwijisho kuko waravuze kudasinzira ntunyitse ku bwacu. Mana turahiriwe kukugira abakwizeye, turahiriwe, turabaraganywa na Kristo, turabana b'Imana, twaratoranijwe. Nico gituma mwami n'utemvye umuvyura, n'uzimiye umuzimurura, n'ubabaye umunezereza, n'ugwaye umukiza, kuko ari umugabane w'abakwizera. Data ushimagizwe kandi wubahwe na bose, n'izina rya Kristo Yesu umwami wanje, ndisenze nizeye kuvyumvise. Amen. Ijambo Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo naho ugeze kure Imana iragukura. Nta kure habaho abantu b'Imana, Imana itokura umuntu. Haleluya. Ushobora kuvuga ngo Mana jewe ivyanje byararangiye, nta kidamo, nta mbabazi nkironka. Imana ni umunyembabazi. Haleluya. Imana ni umunyembabazi, yama ishaka kugirira neza abana bayo. Dusome ijambo ry'Imana mu Bacamanza igice ca 16, turasoma kuva ku murongo wa 23 dushikane ku murongo wa 30. Hanyuma abaganwa b'Abafilisitiya bakoranira gutanga ibimazi vyinshi babiha Dagoni imana yabo no kunezerwa, kuko bavuga bati Imana yacu yatanze umwasi wacu Samusoni mu maboko yacu. Nuko abantu bamubonye batazira iyo mana yabo bati Imana yacu yatanze umwasi wacu mu maboko yacu, ari we yari umuranduzi w'igihugu cacu, yishe benshi muri twebwe. Maze bacuzuye umunezero baravuga bati nimuhamagare Samusoni tube turamwitwengera. Nuko baja guhamagara Samusoni, bamukura mu nzu y'imbohe. Ashitse imbere yabo baramwitwengera, bamuhagarika hagati y'inkingi. Maze Samusoni abarira umuhungu yari amufashe ukuboko ati njana numva aho inkingi ziri zigumije iyi nzu, mbe ndazegamiye. Kandi iyo nzu yari yuzuye abagabo, abagore n'abaganwa bose b'Abafilisitiya niho bari bari. Kandi kw'igorofa hejuru hari abagabo n'abagore nk'ibihumbi 3 bariko bararorera bamwitwengera. Maze Samusoni atakambira Uhoraho ati umva, ewe mwami Uhoraho, ndakwinginze nyibuka umpese inkomezi rimwe gusa. Mana nsubirize Abafilisitiya mu nkoko aka kanya gusa, mpora amaso yanje yose. Nuko Samusoni afata izo nkingi zose zo hagati zigumije inzu, arazegamira, ukuboko kw'iburyo gufata imwe, ukw'ibubamfu iyindi. Maze aravuga ati raba, reka mpfane n'Abafilisitiya. Araheza akonganya izo nkingi, arazishika n'inkomezi ziwe zose. Inzu ihomvokera kuri ba baganwa no ku bantu bose bari muri yo. Nuko abo yishe mu gupfa kwiwe baruta abo yishe akiriho. Amen. Samusoni yari umuntu akomeye, yari yaratoranijwe n'Imana, ariko ntiyamenya kwifata neza, ntiyamenya iby'imutekeyemo, arivanga. Muntu w'Imana, niba by'ukuri uri umukozi w'Imana, niba uvuga ati jewe by'ukuri uyu munsi ndi umwana w'Imana, nagira nkubwire ngo reka kwivanga, vavanira n'ibyo bintu urimo, kuko umwasi niyagufatirayo bizokugora kandi uzomererwa nabi. Samusoni agiye mu maboko ya Delila.
agiye mu maboko ya Delila. Samusoni arakinishije icyaha rimwe, Samusoni arakinishije icyaha kabiri gatatu, nk'uko nawe uyu munsi uvuga ngo ntawambonye. Imana ni umunyembabazi, Imana iraharira. Kuko abantu benshi uyu munsi turabivuga, Imana ntiyohana abana bayo, yumva irakureka. Kandi Imana si ikwica, oya, Imana ntiyica, Imana irakiza. Ariko hari umugwanizi ategereje kukuyongobeza kugira ngo ugwe mu mahonero. Ikiganza c'Imana iyo kikuvuye ko Satani aragushobora. Uyu munsi niyo ubona Satani atagushobora, nuko hari ikiganza kiri hejuru yawe gikomeye. Samusoni arakinisha icyaha bwa mbere, Abafilisitiya baraza, Samusoni akabona imbaraga arazifise kwa kundi, arasubira aragira kwa kundi kabiri gatatu. Imana irarambirwa. Muntu w'Imana, ndakwingize ntutume Imana irambirwa, ntutume Imana irambirwa bigukure kwa maboko, kuko igukwiye kwa maboko ibyawe biba birangiye. Samusoni bamurogora amaso kubera Delila yariko yironderera inyungu, ntiyakunda Samusoni. Bamunogoye amaso, murazi ko yagiye kuba umuswi w'ingano, ngo bakabaganwa bose bakoranira hamwe n'abantu barashiduka ari benshi cyane ngo baze kutwenga Samusoni. Samusoni asenga Imana. Haleluya, haleluya. Samusoni ngo asenga Imana, aravuga ati mwebwe nimunyegeke ku nkingi zifashe inzu. Ngo aravuga ati Mana, ndakwinginze kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe unsubize mu zambaraga. Haleluya. Ungirire imbabazi z'ibyaha byanje, ibyo nagendeyemo ubimbabarire, hama usubire intozi nkomeze. Haleluya. Imana inezerwa n'isengesho rya Samusoni. Imana inezerwa n'isengesho rya Samusoni. Muntu w'Imana, aho wageze hose senga Imana, senga Imana. Ushobora kuba uyu munsi wagiye mu bintu bipfuye, ibintu biteye isoni, ibintu nawe usigaye wisuzugura, ibintu usigaye wumva umenga ntiwemewe. Nagira ngo nkubwire ibyo byose ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Imana igarutse kira kubabarira. Samusoni yari yakoze ibintu bibi, ko Imana yamukoresha ibidasanzwe. Imana yamuvuze ko ngira ngo n'urusoro mu nda ya nyina. Imana yari yaramuvuze ko ivuga ko ari umunaziri, ivuga ko izomukoresha ibikomeye. Samusoni arabibona, Imana imukoresha, ariko ajya kwivanga, hama asigaye agakiza kiwe. Haleluya, asigaye agakiza kiwe. Ariko kubera yahindukiye akavuga ati Imana mbabarira, nyongera inkumi zirindiriye. Ijambo ry'Imana ryatubwiye Imana wera mwongeye, ikiganza cyayo gisubira kuri we, ngo abo yishe baruse abo yishe agikomeye. Haleluya. Mwabyumvise rero, nawe Imana yo gukoresha ibikomeye n'inyuma y'ibyo ubivuyemo. Naho byo bari binaho warakoze ibi bingana gute, naho umva barakuvuze baragize, ntacyo bitwaye. Rwanira ubuzima bwawe, rwanira agakiza kawe. Haleluya. Uhindukirira Imana. Imana yiteguye kukugirira neza. Ni ntahe nyinshi twovuga, atari nizo muri Bibiliya, muri ubu buzima turimo. Urabona abasore bagendeye mu rumogi bamayibobo, ariko uyu munsi bahindukiriye Imana. Uyu munsi ari abakozi b'Imana, Imana iri gukoresha ibikomeye. Haleluya. Turabona abagore barabasambanye bumva bakatama n'ikigo, ariko uyu munsi Imana yababohoye. Imboregwa, abicanyi, uyu munsi bashingire nta Imana. Haleluya. Umugore kwiriba, umva yagenda kuvoma ku zuba, cyangwa avuga ati iya masaha n'amasaha atamuntu n'umwe ajya kwiriba, niho yajya kuvoma. Amahura n'umwami. Amen. Ahura n'umwami, baraganira. None ntimuzi yuko uyu munsi nyene yaciye ahinduka umuvuga butumwa. Hamwe yahora atinya kujya, bamwe yahora atinya kwegera, yaciye yiruka ati ahubwo nimunyaruke muze murabe Mesiya. Tinamwiboneye. Nushobora guhura na Yesu mukumuko, ibyaha byawe umva arabihindura ngo bigahinduka, ugahinduka umwere ngo nka sheregi, ngo naho ibyaha byacu byoba tukutuku. Haleluya. Warabihindura bikamera nka sheregi. Rero umuntu w'Imana garuka,
garuka ku Mana. Imana iragukunda, Imana igufitiye imigambi myiza, kandi agenda abagere abantu b'Imana nukuri ukabona ugwanya, ukabona hari ikintu satani aba ariko aragwanya. Uyu mugore ni mwumva ko satani yamugwanya, bwari umuvuga ubutumwa adasanzwe, yakoze ibintu bidasanzwe, yamamaza ubutumwa bwa Kristo, hiyana abantu benshi. Yesu aronka inzira yo kwinjira i Samariya, ubundi bari babimye n'indaro. Urumva ko hari umuntu adasanzwe abitse mu idasanzwe. Rero niba ubona ugwana, ahubwo nawe ugwana dusenga uti satani, ndagomba kugaragaza ubuzima Imana yandemeye. Haleluya. Samusoni ngo yica Abafilisitiya barenga bo yisha akiri muzima. Rero nawe nukuri ndagutera intege pe, kubwira ngo garuka ku Mana, mwamateze ibiganza. Aravuga ati umva we ntatoranya ku butoni, oyayi, kandi nta n'ikindi cyamuzanye mu isi, yazanywe n'intama zazimiye. Haleluya. Yesu kenshi akiri no mu isi ngo yagendera abanyabyaha, yagendera abantu nyene bamerewe nabi, ba marginalize, abantu bakanatangara ati ni gute yo bari mw'imwemo y'Imana ntamenye bajya abantu ingeso zabo. Ivyumviro byabo Yesu yarabibona, akavuga ati gajewe sinaje kubera abakomeye, umuganga yoza kuvura umuntu akomeye, ati nazanywe nabo nyene, nazanywe nabo baboshwe, nazanywe nabo bazimiye kugira ngo ndabazimurure. Rero umuntu w'Imana garuka ku Mwami, aragukunda, agufitiye imbabazi nyinshi, kandi arashaka kubaho ubuzima bumeze neza. Imana yo mwijuru ibampezagiriye. Mana Data rugira byose uri mwijuru, singira amajambo akwiye kugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe. Singa ibyago ariko ni y'amahoro, niyo kutugirira neza twese Mana. Nukuri nta muntu ugupfa ari we waremye, wese wifuza ko azoraga ubwami bwo mwijuru. Mana ndagushimiye ko n'iri jambo rizogira ubushobozi kugukiza no kubohora imitima myinshi. Mpwemu yera uriherekeze, urisige, uzoba ukoze mukunzi. Ndagushimiye, icubahiro, amashimwe bibi vyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Sinzi nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.